pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuti chani? Achimwene ndakonda kuti lonso ndapeza danga lokulembera kalata inuyo achimwene anga okondeka. Achimwene amene munachona kutali kutsidya la nyanja. Tsiku lisaname silimapita osaukumbukirana achimwene anga inuyo. Machona nthawi zonse limakhala kulingalira tsiku limene inu ndine tidzakumanero. Nthawi zonse limakhala kumadzifunsa kuti koma kodi zinthu zake ndiye zidzakhala zotani. Inu ndine tikamadza kumana patapita zolumika zochuluka chikumananeni. Munthu ne munthu lolero lonso ndivulire kachipeya basi zomwe zija zakhweze. Kodi mmadziwa inu kuti kukhweze basezi umapulumutsa ndalama zako zochuluka kwambiri? Nati kakamba za maulendo apa basi kwathu kuno opanda cheucheu. Ulendo umene umatheka kudzera mu basi zakhweze basi achimwene. Kwathu kuno tunkhani nde sizikuti zakatayi. Pa nthawi inake ndakuwuzani kale kuti dayiserera nthawi inake kuwapempha anthu opanga nkhaniwo kuti jamani tambani bwanji mwatipumitsa kaye, koma ayi ndithu sizikutheka mwene. Nkhani ya malita the Pagoline kwathu kuno yavuta koopsa. Zafika tsopano pomadzaoneka ngati mabwana kuntundako sakutha kumvetsetsanso kuti kodi malita ayu ndi zakezi ndi mati kodi titani nazo kwenikweni. Zimazaoneka ngati zolankhula ndi zimene mitima yathu ikumaganiza zimakhala zosemphana amwene. Mukudziwa ino posachedwa apa dalamwembe bambo kambalame zinowaonekera chifukwa cha zomwezo za malita the Pagoline pachatu adawotcha nazo manja chifukwa chotambasula manjawo ndi kufuna kumbwandira the Pagoline. Anapita bambo kambalame ngati bodza. Koma zimadzaoneka kuti anthu ena akebe mitima yawo sili mmalobe. Akumati akakhala umadzifunsa kuti kodi ino iyeyo wapambana chani? Basi amene yaonanso tikhaulitsa. Koma ndikumaona kuti sizithanso bwinoyi. Malita the Pagoline wina aliyense woyeserera kupanga za iye amapezeka waphofomoka. Kwathu kuno umachitika madelama kwambiri. Sindikudziwa kuti kaya chifukwa chani kaya. Kwazolumika zonse zimene malita the Pagoline wakhali pa chiyengerero nkhani yake ikhala ili drama komanso drama amwene osapumitsidwa akoyi. Zimenezi ndi zimene zakhala zikundiopsa kwambiri. Tikumayenda kupita chitsogolo masitepe atatu kenaka tikafunanso kugwa tikumadzagwa kubwerera mbuyo masitepe asanu. Kudziwa umadziwa ndithu kuti komatu tikupondayi ni nthambo ya magetsi shoko ikhoza kuti bandula koma ayitu kumayikabe phazi kuti odi ndiyese kuti kodi magetsi amaopsa bwanji. Mafuta enawo achimwene tokha kumachita kuwatokosola dala. Timadzifunsa kuti kodi chisokonezo chimenechi anthu akutauniko kodi ndiye kuti zinthu zake zikuziyendetsa bwanji. Ife kumudzi kuno kwachafera nthengo tumangokhabe anthu odabwa. Aumabwera munthu wamkulu kudzanena kuti ayi ndithu ine munga ndanenera muja zilizonse zimene malita adachita ndamukhululukira ndi naye chikhulupiriro agwire ntchito yake basi.
Pakupita kwa nthawi ukumadzamva amayo akamtengatu ukumalira okhululukidwa uja ayenda naye pa chimbaula ndi usiku. Ndiye kumakhala theng'eneng'e kuti wapanganso zimenezi ndani, wachitiranjinso nanga, no mmesa ndinamukhululukira. Ndiye kumakhala woye kenaka kumadzanenedwanso ayi mungandakamba kale muja ine ndamukhululukira, wina wake samenenso kumugwiragwira malita ayi, aliyense okhudza malita basi achotsedwe basi. Anyamata chitati kafukufuku zidachitika bwanji, mathero ake wina ntchito yatha, ndiponso za milandu palibeponsoyi, tachotsa milandu yonse basi. Kungopita maola kumvanso maliratu milandu uku akayankhe ku bwalo la pilato. Ndiye iti yonso mmesa anakhululukidwa. Kenaka zili mkati umva malitatu the Pagoline wakonzeka kugwira auje komanso auje ali m'malingaliro uyo chikalata pajatu mukuyankha milandu ndiye mulingana ndi malamulo mukuyenera kukhala kaye pansi, musagwirenso ntchito mubabindikira kaye chapambalipa. Kuli ndi iti imeneyi nanga takhala tukamba zija ndiye zatha bwanji? Kodi tikulankhula zingati? Zinthu zake tikusendetsa bwanji? Chisokonezo achimwene chokha ndithu ifeyo anthu akuno kumudzi kwachafera nthengo tisaname tiumakhala anthu obayizika kwa basi. Ndipo pakadali pano tikulephera kuzindikira kuti kodi ndiye tikulowera kuti, tikuyenera timvere ndani, kodi makiya ali ndi ndani pakadali pano. Ena ake amfula zakale adayankhulapo kale kuti ukayeserera tsiku linake umadzakhoza, kumayeserera kudzikhweza choncho kachingwe m'manja, kumayeserera kumwata meki choncho tsiku linake zimadzachitikanso. Iwe pomadzati abale ndimangoyesereratu ine sizinali zenizeni, nthawi imakhala kuti yatha uli salisali kuphipha ni moyo. Pasi pa mtima ndiumadziwa ndithu kuti komatu uyuyu malirayu nkhani zakebe sikuti zikhoza kutha bwinobwino, komabe kumalimba mtima kuluma mulomo pansi. Ndimangodzifunsa kuti kumipandoko kodi ndi chiyani chimene ifeyo tingaluze titangomusiya kuti uyu ndi Pagoline musiyeni agwire ntchito yake basi. Tingaluze chani kungolola kuti kanthawi katsalaka tiyeni timuonerere kuti zitha bwanji. Ngati nkudzikhweza adzikhweze yekha osati ifeyo basi, aliyense agwire ntchito yake. Nchifukwa chani ndikumakhabe wowawidwa mtima kuti munthu wina wake mmodzi akadali mu ofesi ina yake mpakana basi dziko lonse la thunthu kufika poyima chifukwa cha munthu mmodzi, kumalola kuti kaya utithandiza akunjawo ati chani kaya zawo izo anzathu akhongola phiwu amaso ngati mabo kaya asiya kutithandiza zilibe kanthu, koma malita the Pagoline akhale kaye pa benchi. Ifeyo koma kukakamira kumene tamukakamira malita the Pagoline, cholinga chathu chimakhala chiyani? Ine ndisaname ndikumachita nazo manyazi kwambiri. Ndiye ndikumadzifunsa kuti ngati ndikumachita nazo manyazi ineyo bwantasa munthu wachabechabe kumudzi kuno kwachafera, ena amene zikuwakhudza kwambiriwo sizikuwachititsa manyazi? Nkhani zokhudza malita koma anthu ena ake sizinawakwane, kumalolera ndithu kuti ilakwe kaya ndi mavoti zilibe kanthu titataya koma uyekha apite basi. Nkhani yake kumalola ndithu mbiri yabwino yonse imene taumba kwa kanthawi ndithu ifufutike ndi nkhani ya munthu mmodzi basi. Pena pake mwati sizikumatikititsa manyazi. Nkhani zokhudza the Pagoline ena ake kanakhala pansi kuvomereza. Inde chilungamo chikufunika chiyende ngati madzi. Inde ngati adalakwira anthu ena ake akuyenera kuyankhapo mlandu, akuyenera kupita ku bwalo la milandu. Inde ndizoona ndithu, ndipo molingana ndi malamulo inde amene akuyankha milandu ya upandu ku bwalo la milandu akuyenerabe kuti akhale pambali kufikira milandu itatha. Inde ndi mmene malamulo akuyenera kuyendera zoona. Komano nthawi ina yake kanzeruso kamadzafunika kuti kagwire ntchito ndithu. Kodi ndikagwira nthambo iyi zilithera bwinobwino? Kumalimba mtima ndithu kuti inu njuki za mu Juni sinzuluma, koma tsano uchi wake umakhala otsekemera ndithu, ndipita komweko opanda kufukiza utsi zingalume phula mtenga. Ukamakabwerako nkhope ili chimulumo chili khweve muno ndi umo. Ndi anthu okuona amadzafunsa kuti kodi nanga bwanjinso munayesanji inu simumadzoti njuki zimaluma? Koma mbiri yonse yabwino tikuvomera kuti iwonongeke chifukwa cha nkhani ya munthu mmodzi. Kapena ifeyo bwantasa sitimazitsata mwina kapena mwina nanga titi chani amwene a Community Energy Malawi, a Ecogeni komanso a 265 Energy Limited akuti tiyeni ndisamale chilengedwe, tisiye kuphikira makala kapena nkhuni. Lero tiyeni tipeze chophikira chathu cha gasi, ndipo tidziphikira gasi
nyasala yutu ndi wathu, sinachite kubwereka kuti tiye timuononke kaye ndiye tikamubweza kwa eni yake. Ayi ndithu, zotsatira zakuonongeka kwa chilengedwe aliyense akudziona yekha. Komabe tiyamikira UNDP komanso boma la Japan kamba kutigwira manja pa nkhani yophikira gasi. Ndimangofuna tikumbutsebe kuti msewu wa khonjeni kupita ku makapwa uja tikudikirabetu pamene tikukonzanso mabajeti ulendo uno. Chonde tikonzereni msewu wa khonjeni tumakapwa chonde. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mvetse.